كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Бугюн 12-нчи июль айда, 2021-нчи йыл. Зилгьижжа айны сыйлы гюнлер, лап да инг де сыйлы гюнлени ичиндебиз гьали. Рамазан ай гечелери сыйлы йимик, бугюн гюндюзлери сыйлы. Шу 10 да гюнню экинчи гюню гетди. Оьзюнде Пайхаммар алайгьиссалату вассалам лап да Аллагьу Таала этилеген амалланы кёп сюеген вакътиси деп айта. Намаз къылсанг да, ораза тутсанг да, зикру этсенг де, ла илагьа иллаллагь, субгьаналлагь, альгьамдулиллагь, Аллагьу акбар. Шу гюнлени бош къоймай, башгъа гюнлер йимик, башгъа гюнлер йимик оьтгермей, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам кёп айтыгъыз деген. Бир де айтмайгъан адам нечик болажакъ дагъы? Гюнде боламысан 500 керен, 1000 керен. Болгъан чакъы тилингни бош къоймай, ла илагьа иллаллагь, ла илагьа иллаллагь, субгьаналлагь, альгьамдулиллагь, Аллагьу акбар. Гюндюз, гече къарап, оьзюнге бир вирд деп айта бу. Къуллукъ алмакъ алмагъан бусанг да, шу оьз-оьзюнге вирд салып, муна, юрютежекмен, иншааллагь, шу 10 да гюнню ичинде деп. Неге тюгюл эсе, дагъы да гелеген йыл шу 10 да гюн бизге гелеми, гелмейми, бир Аллагь биле дагъы. Мисали, Аллагьу Таала, я Аллагь, насип этсин шулай сыйлы гюнлени, гьажны гюнлерин, сыйлы дуалар этилеген гюн Аллагьу Таала гьажда, гьажны къылагъанланы, гьажны ишлерин эте туруп айланагъанланы дуаларына бизин де къошуп, Аллагьу Таала, я Аллагь, бизге де рагьмат этип, шоланы баракатын тийдирсин, я Аллагь. Амин. Дагъы йыллар, иншааллагь, Аллагьны рагьмусу булан гьажны ёлларын да ачсын, я Аллагь. Гьали гелейик, бу гьадисил къудси деген гьадис китап. Биз охуп турагъан гьадис китап тюгюл бу. 100 гьадис къудси токъташгъан гьадис къудси. Ону маънасы недир? Бу Къуран йимик де тюгюл, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан гьадислер авзу булан да айтып, маънасы да оьзю берген. Гьадисил къудси буса, Аллагьу Тааладан гелген маънасы. А айтылагъан сёзлери Пайхаммардан саллаллагьу алайгьи ва саллам. А Къуран буса, оьзю сёзю де Аллагьдан, маънасы да Аллагьдан. Бугюн охуйгъан гьадисибиз лап да уллу гьадислерден, яхшы амалланы жыйгъан. Дагъы оьзю хаталаны, бары этген гюнагьланы тайдырагъан. Дагъы да шу гьадисни ичинде эсгериле кёп амаллар даражаларын оьр этеген, гючлю дуалар, бары да дуаланы жыягъан деп айта. Ажайып гьадис. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам болгъан асгьабалар булан гёрген иши, Аллагьны янына барып болгъан иши. Сиз эшитгенсиз. Исра, Миъраж деп кёкге чыкъгъан гезиклерин Аллагь, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам. Шону йимик шу гьадисде юхусунда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гёрген аламатлар. Тек бугъар тюш деп айтыла къалма ярамай, Пайхаммарны тюшю де герти. عن معاذ بن جبل رضي الله عنه, Муаз асгьаба айта, оьзюгер Аллагь рази болсун. احتبس عنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Бир керен Пайхаммар алайгьиссалату вассалам эртен намазгъа узакъ къалды гелмей деп айта. حتى كدنا نتراءى عين الشمس, дей, гюн чыкъмагъа аз къалды, дей. Къарагъанбыз, Пайхаммар гелме тарыкъ, гелмей, булар да токътап тура. فخرج سريعا, бир момент, бир вакъти алгъасап гелди къырыйыбызгъа, فصوب بالصلاة, гьа, туругъуз гьали, намаз къылайыкъ деп, тез-тез. فصلى رسول الله, Аллагьны элчиси саллаллагьу алайгьи ва саллам намаз къылды бизин булан жамаат. وتجوز في صلاته, намазын да алдынгъы вакътилер йимик парахат узатып къылмай, енгил къайдада тез къылды, дей. Неге? Заман чыгъып бара, вакътиси гетип бара. فلما سلم, салам берген заманда, دعا بصوته, оьзюню тавушу булан оьзю, башгъасына гьали алда гезиклер айта бола буса, айта гьали Абубакар, чакъыр адамланы деп айта буса, мунда оьзюню тавушу булан: على مصافكم كما أنتم. Еригизде туругъуз, шу гьар ким оьзюню еринде бар кюйде деп айтды. ثم انفتل إلينا, сонг бизге бурулуп айтды, дей: أما إني سأحدثكم ما حبسني عنكم الغداة. Мен гьали энни сизге айтарман, не зат мени артгъа салды, токътатды бугюн эртен намазгъа геч гелмеге. إني قمت من الليل فتوضأت فصليت, дей. Мен гече туруп намаз къылдым, дей. Намаз жувунуп. ما قدر لي, Аллагь магъа буюргъан чакъы намаз къылгъан эдим, дей. فنعست في صلاتي, дей. Намаз къылагъанда бираз къалгъыв гелип, юху тартып, فاستثقلت, дей, бираз авурсундум, дей. فإذا أنا بربي تبارك وتعالى في أحسن صورة. Шо моментде мен бир Аллагь Есим, Аллагьу Таала булан бир ёлугъуп алдым, дей. فقال: يا محمد. Аллагьу Таала айтды, дей: «Гьей Мугьаммад». قلت: ربي لبيك. «Есим Аллагь, алдынгдаман», — деп айтды, дей. قال: فيم يختصم الملأ الأعلى؟ Айтды, дей: «Билемисен, не затны уьстюнде малайиклер бир-бири булан эрише?» — деп айтды. Не эрише, бизде адамлар йимик эришив тюгюл, душманлыкъ этип. Олай тюгюл, булай, булай тюгюл, олай деп бар чы. Малайиклер не затда эрише, малаъ ал-аъла деп айтагъанда, оьр якъда. Аллагьны янында оьрде малайиклер. Расулуллагь айтды: «لا أدري ربي». Мен айтдым, дей, билмеймен, Аллагьым, деп. Не билесен? قالها ثلاثا. Пайхаммар шо сёзню уьч керен айтды. Я, билмеймен, Есим, билмеймен, Есим, билмеймен, Есим, деп айтды. Шо Аллагь оьзюгер, сени илмунга гьажатлыман мен, къайдан билейим, сен билдирмесенг деген маънада. قال: فرأيته وضع كفه بين كتفي حتى وجدت برد أنامله بين ثديي. Шо заман, дей, мен, дей, Аллагьу Таала оьзюню бир къолун шулай инбашларыма салгъанда йимик бир шулай билдим, дей, гёрдюм, дей, шо кюйде, дей. Гьатта бармакъларын салкъынлыгъы тёшюме багъып гелгенде йимик болду, дей. Озокъда, Аллагьу Таала бир затгъа да ошамай, ону инсан йимик биз ону гёрмегенбиз, ону сыватлап да болмайбыз. Нечик де бир оьзюгер гелген гьалны айта Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам. فتجلى لي كل شيء وعرفت, дей. Шо ерде магъа бир бары зат ачыкъ болуп къалды, дей, ва бары затны билдим, дей. Билмеймен, билмеймен деп айта эди чи. Сонг къайтып магъа айтды, дей, Аллагьу Таала: «يا محمد». قلت: لبيك يا ربي. Айт, Есим Аллагь, алдынгдаман, гьазирмен. قال, къайтып айтды: فيم يختصم الملأ الأعلى؟ не затны уьстюнде малайиклер эрише? Аллагьны энни хас малайиклер бар чы, уллулары, сыйлылары. قلت, мен айтдым дей, في الكفارات. Кафаратланы гьакъында эрише деп айтдым дей. Уже биле чи, бар затны биле алдым дей. Оьз башына бир жавап бере. Кафарат деп айта, этген хаталарынг бола, шоланы тайдырагъан заты бар чы. Не затланы этсе, адамны гюнагьлары тая. Нече уллу гюнагьлар этген буса да, расширить этеген затлар бар, тайдырагъан. قال ما هن؟ Аллагьу Таала сорай бугъар. Не затлардыр олар, кафарат этеген, тайдырагъан? قلت, мен айтдым дей. مشي الأقدام إلى الجماعات. Аякъларынг жамаат намазгъа бармагъа юрюмек деп айтдым дей. Нечик уллу зувап болагъан зат болма герек Аллагьны янында Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам, Аллагьны да, оьзюню де арасында сен де, мен де зайып инсанлар юрюген аякъларыны гьакъындан сёйлемеге межитге барагъанда. Нечик уллу даража болма тарыкъ. Не зат тайдыра хаталаны, кафарат эте дегенде, гьатта юрюген аякъларынг да, жамаат намаз оьзю артыкъ болагъандан къайры зувап, гьатта юрюген абатларынгны не этегенине къара. Гьар басгъан абатынг даражанг гётериле, гюнагьынг тая. Шу уьйден барып, гьатта юрюген аякъларынг бир де башгъа тюгюл сюннет намаз къылагъандай йимик зуваплар да геле. Сонг къара экинчисине. والجلوس في المساجد بعد الصلوات. Сонг Пайхаммар къайтарып айта. Аякълар жамаатлагъа юрюмек ва межитде олтурмакъ намаздан сонг. Алгьамдулиллагь, бизде юрюле. Артында олтуруп артын эте. Бир-бир межитлерде Табараклар охуй, Амма охуй, Ясин охуй. Олтургъансан. Шо олтуруп, алгъасамай олтурмакълыгъынг, къалмакълыгъынг да кафаратлардан деп санады. Гёремисен? Уьйде бири де ёкъ чу. Бири де болмай. Дагъы да Пайхаммар айта. Уьчюнчюсю. وإسباغ الوضوء في المكروهات. Ва намаз жувунагъанда шо къаркъаранг сюймейген вакъти бола чы. Эртен турма сюймейсен, гече жувунма сюймейсен, ятагъанда, юхусурагъанда ятып къалма сюесен. Къаркъаранг сюймесе де, намазынг бар буса, намаз къылып къойма сюе эдинг. Къой гьали, намаз жувунайым, жувунмакъ ибадат чы, жувунмакъ кафарат чы деп, кафарат эте чи. Гьар жувунагъанда бармакъларындан, танавларындан, авзуларындан гюнагьлары тёгюле деп айта. Янгыз намаз жувунмакълыгъы намаз къылмакъ учун тюгюл чю. Намаз къылмагъынгдан къайры сени гюнагьларынгны тазалай. Къара, шу уьч де калиманы Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам Аллагьны алдында эсгерди. Гьали шуну булан битдими дагъы? Къарагъыз. قال ثم فيم؟ Сонг дагъы не затда эрише дагъы малайиклер? Гьа, битдими шу, шу затны уьстюнде эришеми? Ай, малайиклер эрише. Я, межитге барагъан авлакълагъа нечакъы зувап бола деп, шуну гьакъында нечик уллу зувап бола деп, савапны санавун санай. Басгъан авлакълагъа болагъан савапны санавун санай, нечакъы бола деп. Ура, муна шунчакъы да уллу бухгалтерия. Малайиклер бошму? Инсангъа яхшы болгъан затны уьстюнде нечакъы гьайын этип айта. Сонг не затда дагъы эрише дагъы олар? Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, قلت, мен айтдым дей, إطعام الطعام ولين الكلام والصلاة بالليل والناس نيام деп айтды. Адамланы ашатмакъ, садагъа этип ашатмакъ, шону уьстюнде нечакъы зувап болгъан зат деди, шону уьстюнде. ولين الكلام, йымышакъ сёйлесе болагъан даража нечакъы бола, арив сёйлемек, грубый болмай, къатты сёйлемей, сёзню йымышагъын сайлап болгъан чагъы. Экинчиси, والصلاة بالليل والناس نيام. Гече адамлар юхлайгъанда туруп къылгъан намазынг бар чы, шону гьакъында да эрише деп айта, нечакъы зувап бар бола деп. Гьали бу, сиз эшитген бусагъыз ярай, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан гьадислерин, дагъы да башгъа. Бары да адам этген амалланы оьзюгедир деп айта. Ораза тюгюл эсе, ораза магъа деп айта Аллагьу Таала. Энни ораза да оьзюгер, бу заманда зувабы бары да оьзюгер къайта. Шу оразагъа болагъан зувапны Аллагьу Таала гьатта малайиклерден де яшыргъан. Шону жазасын оьзю бермек учун, шончакъы да ашын да, сувун да мени саялы къойду, сувсап болду деп, шогъар уллу зувап бермек учун. Шунда да гьали шу сёзлер бар чы. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны бир-бир айтгъан гьадислери бар. Адам бир калима сёйлеп къоя деп айта. Оьзю шу сёзге багьа бермей, санамай, пешемей, шуну булан жагьаннамны теренине тюшюп гетеди. Адам бир-бирде бир арив сёйлеп къоя дей, бир калима. Эсине де гелмейди шу арив сёзюне, оьзю не де болар, аз зат чы деп айтып къойгъан эди шону, адамны юрегин аяп. Шу сёзю булан Аллагьу Таала шу адамны даражасын гётере, гётере, гётере туруп, женнетлеге, уллу женнетлеге гийирип бара деп айта. Гёремисен? Арив, йымышакъ сёз къайда гийирип бара, яманны къайда алып барып тюшюре. Шу гьадислер бизин чакъыра, шу сыпатлары булан болгъан чакъы, шу Аллагь сюеген, малайиклер шуну уьстюнде ишлеген масъалада мен болуп табулайым гьали деп гьайын этгенде. Къала. Сонг Аллагьу Таала айтды Пайхаммаргъа: «Сал, тиле, гьали энни тиле. Не айтма сюесен, не юрегингде бар?» Къулту, мен айтдым. Айтды чы, бар зат магъа ачылгъан деп. Гьали дуа да ачылгъан, лап сыйлы дуалар. Адам уьйренмей къоймас бу дуаны. Аллагьумма, Есим Аллагь, инни асъалука фиълал хайрат. Мен сенден тилеймен, яхшылыкъланы этмекни магъа насип эт. Яхшылыкъланы этмекни магъа насип эт. Аллагь юрегинге салмаса, валлагь, сени де, мени де, эсибизге де гелмей къала яхшы зат этмеге. Бир де бирев де ойлашмагъан бизнесни бирев хамп деп, я, бирев де билмей тургъан, я, бу затны гьали онча этмей турамы деп, бугюн ачылып ишлери тюзелип гете. Шо дейим, ахыратгъа багъан якъда, ахыратгъа ювукъ этеген затларда да бир адам халкъны арасында бир асил ишлер этип къоя. О саялы, Аллагьым, сенден тилеймен яхшы затланы этмекни, ва таркал мункарати, яман затланы къоймакъны да. Тайдыр, не яман зат бар буса, бар, хасиятда, сёзде, ишде, не зат бар буса да, Аллагьым, тайдырмакъны, Аллагь, магъа насип эт. Къарнашым, шу дуалар бар затны къошуп къойду. Сонг къара. Ва гьуббал масакини, мискинлени сюймекни деди. Адам азына акъчасы болса, оьзю йимик акъчасы барланы излеме башлай. Олар булан арив ашама юрюме башлай. Къалгъан простой халкъдан айрылма башлай, тюгюлмю? Акъчасы болгъан заманда. А Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам шунча сыйлы пайхаммар буса да, Аллагьны янына баргъанда да, шонда да Аллагьны янына тилей: «Аллагьым, магъа насип эт мискинлени сюймекни», — дей. Мискин, амалсыз, заип халкъны, простой халкъны. Муна шу зат биз заманда да шулай яхшы къурдашлардан, яхшы адамлардан, простой адамлардан айрылмагъа ярамай. Сонг, «Ва ан тагъфира ли ва тархамани», тиледи чи. Гьар заманда унутма ярамай. Мен дагъы да тилеймен сен менден гечмекни, «ва тархамани», магъа рагьму этип языкъсынмакъны, дей. Расулуллагь Аллагьдан шулай тилей. «Ва иза арадта фитнатан фи къавмин фатаваффани гъайра мафтун». Есим Аллагь, эгер бир халкъгъа бир балагь салып, азапгъа тутма сюйсенг, мени, Аллагь, шоланы арасында, шо азап, ачувунг чыкъгъанланы арасында болгъунчагъа мени оьлтюрюп тайдырып къой. Шо питналагъа тюшмеген гьалда дейсен. Шо оьлюмню тилеме ярай, муна шу вакъти. Эгер сен динингден таяман, имансыз къалажакъман гьали шу халкъны арасында деп, шолай къоркъсанг, гёремисен, иманынг болмаса, дининг болмаса, бу яшавну капек багьасы, маънасы ёкъ яшамакълыгъынгны. Азап чы буса, лучше оьлгенинг къолай. Расулуллагьны асгьабаларыны гьадиси, асгьабалары хабар бергени хабарладыкъ чы кёбюсюн. Шо вакътибизде оьле алгъан буса эдик, шу дюньядагъы шу питналаны, шу затланы гёргюнчеге деп нечик айта эди? Шолай оьлюм тилеме ярайгъан вакътиси только шолай вакъти. Къалгъан вакъти, альгьамдулиллагь, жамаатынг да бар буса, шолай яхшы къурдашларынг да бар буса, нечакъы да сагьатынг да, минутунг да уллу байлыкъ ахыратынга. Сонг Расулуллагьны этген дуасы ахыры. «Ва асъалука гьуббак». Аллагьым, сенден тилеймен сени сюймекни. Сени сюймекни, Аллагьым, сенден тилеймен. Сююв Аллагь салмаса боламы? Шондан мени магьрюм этме. «Ва гьубба ман югьиббук». Дагъы да, Аллагьым, сенден тилеймен. Сени сюегенлер бар чы, ким бар буса да яхшы адамлар дюньяда сени янынгда, малайиклер, инсанлар. Шо адамланы да сюймекни мени юрегиме сал дей. Гёремисен? Аллагьны сюйсе де, Аллагьны сюегенлени бирче сюйме сюе. Неге тюгюл эсе, гьар Аллагьны сюеген адам, ону нуру бар, ону нуру сени Аллагьны сюймеклигинг дагъыдан дагъы уллу этежек Аллагьу Таала бакъгъан якъда. Нечакъы сен Аллагьны бек сюемисен де, шо да, шо да, шо да Аллагьны сюегенлени сен сюйсенг, шолар булан дагъы да сюювюнг Аллагьгъа уллу бола. Сонг къара. «Ва гьубба амалин юкъаррибу ила гьуббика». Дагъы да, Аллагьым, сенден тилеймен, бары да амалланы ювукъ этеген сени сюювюнге деди. Сен этген амалынг Аллагьгъа ювукъ этеген амаллар бар чы. И Аллагьны сюювюн сагъа айрыча. Шо амалланы да магъа насип эт. Гьар этген затыма, Аллагьым, я, нече де яхшы къулум барсан сен. Нече де кёп сюеген къулум барсан деген кюйде шо къуллардан болмагъа магъа насип эт. Шо затланы этегенлерден болма насип эт деп. Муна гьана шу дуа, къардашлар. Гече тургъанда запись этгенлер бар буса, шу дуаны алып этсе дуаны, иншааллагь, шондан сыйлы дагъы дуа болармы? Бардыр дуалардан, шу да кёп санына ошайгъан дуа. Ким шу дуаны билсе де, бизге герек китапда, шу дуалардан хантав къалмагъа ярамас деп айта. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам арты булан асгьабалагъа да айтды: «Иннагьа гьакъкъун фадрусугьа». Шу герти зат деп айтды. Мен Аллагь булан болгъан бугюнгю ишим, сиз шону арив англагъыз, билигиз, шону булан амал этигиз, уьйренигиз, сумма таалламугьа, ва шону уьйренигиз деп айтды. Англап, уьйренигиз ва уьйретигиз. Муна шулай бугюнгю гьадисибиз, къардашлар. Дагъы Аллагьу Таала, я Аллагь, насип этсин, я Аллагь. Шулай арив гьадислени англап, шулай арив гьаллар къаркъарабызгъа да гелмеге. Бизде ёкъ затлар, бизде болмайгъан затлар. Иншааллагь Рагьман, биз Аллагьны ёлунда турсакъ, бизге де болур, иншааллагь. Расулуллагь гёрмек, асгьабаланы гёрмек, болуп гелген уллу валилеге. Иншааллагь, бизге де шоланы гезиги булан гёрмеге Аллагь насип этсин, я Аллагь. Амин, амин, амин. Валгьамдулиллагьи раббил аламин.